Dari pemerintah Desa Kediri beserta jajarannya, satu, mengutuk adanya pihak-pihak yang melakukan penyebaran berita bohong yang dapat mengancam persatuan dan kesatuan bangsa. 2. Menolak politisasi sara dan ujaran kebencian yang dapat memprovokasi dan memecah belah persatuan dan kesatuan yang dapat mengganggu stabilitas politik dan keamanan saat pelaksanaan Pilkada 2018 dan Pemilu 2019. 3. Mendukung penuh Polri dalam melaksanakan langkah-langkah penegakan hukum terhadap penyebaran hoax, isu sara dan ujaran kebencian guna memberikan kepastian hukum dan mencegah konflik sosial di tengah masyarakat. 4. Menghimbau kepada seluruh lapisan masyarakat untuk tetap menjaga sikap toleransi kebersamaan dalam merajut kebinekaan guna menjaga persatuan dan kesatuan NKRI.